kurwase bunge ya North Mugirango county ya Nyamira ase omujumbe w'ebunge y'Omoske Joash Nyamoko anyakabaga kwenekia buna omuroberi gwakorwasi gwa ku university ase chinsemo chia kia bonyoru nigogenderete boigo nigagendere kumochia igati abastae abagutume kwa gosalia enibo y'abantu na nigabodirie abantu bonse gochamgo ikaransa libanyaka bakolinda enibo iyabo boigo omosike Nyamoko nigakwanira igoro emiroberi yogosira ebyombe gose empowerment yegenderete esanyara koba gakonyamochia na jande amange munagotumenye mulikito World Cup okara gukwana asomo jigoyo iga bwa matanga oyokorekana stinseme chiga chia kyabonyoru wadega ya itibo ebunge yega ya North Mugirango omujumbe bworogongoriga Omoske Joash Nyamoko nigo asingire na batabuna emeruberio ya university yo yaragetu guchikunyara kabage koraisi wa saya nigo egendrete nga university yega nero nechikunyara kabage koraisi wa wikirano the university will come here to make an allocation of funds a check was the CDF got the bio Moscow lina go make some offices go the kwagate jibeko manyene elinda deploy some personnel by cha na none barava ke elinde university correct yes nigente kati abamenyi kora sinseme chiga bago keide ekyokolengana mona barabukira kunyara kabage kobakonya na gokonya orogongoro iga kwegendereria university batebire nsaro oro mushime goito nagende kunyirwa tiki university is a big industry era create a lot of job opportunities seitoga basa kunyanjereti kya mushuma ngo totebyare it will create massive employment abantu betara iga tinyomba alibara bikole bakurwande ndu kya uri akirame Nyamoko nigaganiri obomo egati yegesa gukyomo gusi ase asingire na batwabuna orugongo rwa gusi rutakere gusikwa gesiasa ase bogaganiri omorembe indatebere orairere ense yiga gukina likali okurubikana rwakera chingaki strike ebite binge bigo sare tigatokane abana baito wandos una abade na genzi. Sometimes you don't even understand what Gen Z is. They went to engage Branga Elvito, asokolenda na kolita mali. Ase ensemo yendeni gaganirie aba MCA be county ya Nyamira kwenekia bunango kora bale mirimo bwekeranu elio kwenekia buna county ya Nyamira ngo kinireke magenderero indu kyanyara kabage gusirwa amono mu MCA borogongoriga Omoske Lamek Onyancha oyo manyakante buna enana oyo walirira bamenyikora sinseme chiga chira chokubaikeranira amagenderero inse y'uburayi bwaye Omoske Lamek asama skanya manene bono mwacho leta nyabaro na robe de speak Omoske nyalibonaro naba MCS walibo speak bono tigabaenda batige basoliri kono bakora ntoko basoberabol elinde batijo lipalecho we make sure that they serve the people wali baba chole kile kigente kenene na inchenga wataina parende yons une budget ye 20 eye koru itibo junction ya chambaka kiabo nyaruga egoetabu mulisi skali na inche na tebete na nyibekirete chibesa elinde kare university egocha tonyoro borabu bogocha se university etoke una chipara wanafunzi bagoeta mbuyachiri